Good morning. Kepenuopfü pezie we, Kepenuopfü za bu, zapuzayie, thetse therhu pfükelieu chücie. Teiso kezivi hau pie uko tsülashü, uko thechü kekreikecü nu, colony kekreikecü nunu, ba di teicie, puotei kecha kese kengu rei mo tuote. Derei group hau bu tsiedo la vor di kerüsuoki nu keze di Niepuu rüsuoliekevi chükeshü la Kepenuopfü pezie we. Siro tsiedo Niepuu rüsuotuo di, Niepuu kerüsuoki nu lerkelie peteko, kitiekinu nunu keze di rüsuotuo di u dojü pfükeba peteko, Jisu Khrista u rhakelieu za nu peteko ze pie kerüsuo nu chülie we. Mu Kepenuopfü bu uko rüsuo, uko japu mhatho pete geinunu zayie chükelie chü thenyü. Uko keze di tsali kenie kelituo mu tsiedo uko Niepuu die se vor di kezashüketuo pastor dieko rei pemvü di uko keze di tsali kenie keli nyü ba. Mu süla tsali kelikecü hanu u nou khrüshü, u melou khrüshü di uko u melou chü kerünuoshü di keze di Niepuu rüsuo keze di kelipie Niepuu tshetuo khe. Tsali kerieu liro, tsali khu 11, Jisu vorkemochie, tsü tsali uko keze di kelituo. Jisu la tsurkecü mhodzü we kemezhie zotuo, mia bu puo dze siketuo la mia ki puo zhapu chie. Jisu vorkemochie, Jisu vorkemochie hie we, puo lie chü zota di puo ki votuo. A Jisu Khrista kitsa tuo mo a kelaliete. Jisu pele zota liro puo vo a zelietuo. Jisu vorkemochie, Jisu vorkemochie hie we, puo lie chü zota di puo ki votuo. A Niepuu ki votatuo cha ze motuo zo lho, puo ze tuo ro a michie lo mu di ki vo zotuo. Jisu vorkemochie, Jisu vorkemochie hie we, puo lie chü zota di puo ki votuo. Tsali khu 32, we kerükhie nu kengutuo, u sieze tsali puo. Uko khunhie vo di, u nei sekecü lutsa nu keze di Niepuu ze keseketuo tsali sikecü puo tsiedo keze di keli nyü ba mu. Tsali hauha tsali khu 32, we kerükhie nu kengutuo ikecü tsaliu ngulie ro, uko pete keze sietha di tsali hau kelituo me. We kerükhie nu kengutuo, dielieko sünu batuo, kerüsü mu sü mu nie pu, kediba nu ru ba. Pete pezie, ba la lervi. Jihova tshe we, puotei kevi hau ngukelie la kidepuorei Ukepenuopfü pezie shi. Mu Niepuue uko khriethor di, uko kerheiro hade puo kela ze tuo di, uko bu kevi keshürho ngu phre di, la vor puo rüsuoliekevi tei ngukelie hako ha la, Niepuu pezie thor thechü therhu zapuzayie pete Niepuu vie we. A sü mo tso mo derei program kechüko, a bu ciedo uko mhathoko la theja chashünu di a za khakeshü, kidepuorei a nei shi, a tso mo derei a nei thor di a vorliete we. Niepuu la nu keshürho ngulie, Niepuu la mo liro, nhütho u tuo rei mo lalie vi. Puotei lockdown teiu nu kechükenyü kro puo ze kese, sidi kimhie tuo shi ha tsü ketso rei vo, keshüki nu vo, derei daru se kekrüshü a la puotou kemo khashü, sidi siata nuo, derei Niepuue kepelemiako kechürünyü pie a tsü di, kepelemia bu thenga chüte lho, sidi pukeshü kemhie di, a geinu u ngo zo chüshü ho, süla a se di zapu chüshüya, nieko a la cha baya zü la, a nuonuoko, a siezedzürie, u kikru pete, u la cha baya zü la, pete mo di a la chalie, sidi a kela lashü Niepuu kepelemia kechürünyü shü di, a bu nu vi lalie we, sidi dioba do kenie sü a shürho lalie di a nei se bate, sidi nu a ciedo nieko kecha nunu vorliete we. Niepuu pezie thor ho, mu a tsa puo kenie zo shierei, Niepuu ki a mezhie meloshütuo ho, uko kenou rhei di a bu chashülo. Haleluya, kekhrietho hieko Puo Jihova, kidepuorei n pezie shi, n la nu shürholie, n la rheilalie, n la vilalie di, ciedo Niepuu, no a ze vor n kerüsuoki n kemesa ki nu süsü, a n pezie thor we, a tso mo we, Niepuu, a sü mo thor we, sizo shierei no u ngo zo kechüpie a tsükeshü la rei, a kethezie pie n tsüya, mu Niepuu Jihova, he, Niepuu hieko, no hieko khrieshüya, no hieko ngumezhieshüya, Niepuu, hieko bu nha kepejü ro zhülieya, dzü kemene ra hieko ze voshüya, no hieko kelashüya, hieko ruopfüu chü perheishüya, hieko n za tshe mo di supuo za tshetuo ga. Ue, hieko kesia ku nu rei voya, kesia khrükhro nu voya. Derei Niepuu hieko michielie lho, hieko mha kesuo puorpreilie lho, n die hako a rüchü we, a n pezie we. O Niepuu, kechachie Jihova kiu nu rülitatuo. Niepuu, no süko pie a nu chü perükeshü, a khruohikeshü la, a n za tshe thor, ciedo hieko vorkelie peteko, Niepuu mia puo puo kecü bu, u khakesa pie n tsü phrekeshü chücie. Phichüu shie, nhicuu shierei, Niepuu no japie peteko tsü di, rüguo se vorzhie we, puotei kesuo, puotei kere, kemeriekecü, kechü, hieko donu vor zo, sizo shie no hieko hakoha kela se vor se, no hieko perhei se vor thie tso se, n pezie thor we kekhrie Niepuu, kitiekinu nu n rüsuoko bako rei pezie, Niepuu no süko bu rei u khatsipie n tsüshülie, uko bu rei ketherü ketheza di n rüsuo bata hie, puotei hau nu, hieko kehoupuo bu rei hieko khatsipie n tsüshüliecie, hieko melou ki khrükhrüpie n tsüshüliecie, puotei kevi sücie ki ha zo we, Niepuu, kedipuo hieko gei vor di shie hieko si mo, sizo shierei Niepuu, kehouki puorei, Niepuu hieko bu dodzü pfü di, n pfhe bakeliemia chü phrecie. Phichümia shierei, nhicumia shierei, Niepuu, kedipuo se mu dzütuo shie hieko si mo mu, no ciedo lerkelie peteko mho gei jüshü. A Niepuu hieko bu si di, theja kesa ngu phrecie. No puotei pete no hieko zetuo. Aya Niepuu ketho we, n pezie we. Kesia khrüku nu vo zo shierei, Niepuu no hieko kelashüya, n pezie we. Tsiedo lerkelie hako pete puo ma kereko, n mhodzü nu puo ma kerethoko kecü, hieko bu lelie di, hieko bu hieko nou pete se di n rüsuoliecie. O Niepuu Jihova, tsiedo huomia, aya Niepuu n rüsuo nu rei vorlie kemo ba. Kechükenyüpfü di u zü nunu mehi melo keba rei ba. No süko rei ze ba, no süko mezhie rei shi ba, no uko khruoshü, uko khruohishücie, uko bu thie teisozha ha geinu, kenei ngucie, nune ngucie, u khatsipie n tsülie mo ba zo shierei u khatsipie n tsüshükelie, Niepuu süsü rei chükelie chücie. Siro Niepuu Jihova, huomia Niepuu ketsa kechie chü di vorlie mote. O, n rüsuo nu siepfü ba zo shierei, n kemesa ki nu vor nu siepfü ba zo shierei, vorlie lhoketa la kitiekinu nu n rüsuo be, no süko rüli rei shi, no süko rei ze ba di khruohishücie. Aya, themia kekra thie, n kekhrie si mo di, no mia ki rei u khrie zo shierei, aya Niepuu n kekhrie si mo di rüpo rüvü pfütuote. U tsa u zhükrie kethelie mo di, mehoumezhie pfütuote, n pfhülie shi mo di. A Niepuu derei no süko khawa mo, no süko bu rei vilieketuo la puotei pie uko tsüpie ba. A Niepuu kehou nu vorlie kemoko pete la rei chaya we. No ngumezhie di tsiedo rei hieko kechü rünyü pie vo tsoshücie. No ruopfü puo bu rei kata kemedo mo mu, Niepuu, no süla puotei khapie ba mu, uko bu thie rei süsü rükrashücie. Aya ze kezhü nu rei u melou theshücie, u mho gei rei n ngushücie. Sidi Niepuu uko bu n za kielie di, uko bu rei uko kethekerelie di, uko mengu kesuoko nunu rüreilieketuo, tsiu kephouma pie pfü di toshielie lhoketako bu nu rei, Niepuu n za kielie di, Niepuu no u kephoumako vapie u tsütuo thakecü u bu süsü si toulie di n pele tou di n ki vorliecie. A Niepuu, a Jihova thie, aya Niepuu Jisu, n si kemo kekra rei hieko khe hieko mhu ba we. Hieko süko la nu Niepuu Jihova, hieko süko la hieko nou mezhielie mbe ga, hieko bu tsiedo süko sürei leshü di, aya hieko nei shikreita hiecie, kevimia shita hiecie, derei Niepuu, kejü ketsopfhümia, sa themimia, o sa merünuoko rei va rükralieketuo la, hieko mia puopuo kecü rüchüshücie, puoteiu tsa thorta zo we Niepuu, hieko bu süla hieko khakesa pie n tsüshülie di, hieko khe hieko mhulie rei Niepuu Jihova, tuo vo tsolie mo zo shierei u la cha, aya u khruohilie kezhüko nu u khruohiliecie. No nunyü khapie hieko pete tsücie, kevi kesorho pie hieko tsükeba hako puo mare thor mo Niepuu. Hieko kevi kekuo nunu hieko vi ba mo we, derei Niepuu, hieko n la nu vi ba we, n la vor tsolie we. No tsiedo Niepuu, aya hieko mia puopuo kecü rüchüshücie, mhatho pete pie n peleshüya, n ketse tsali chüketuo, n za pu chüketuo ba za se di, n za tsheketuo pete mho gei rüjashücie, kehou program kekreikreikecü peteko mho gei no jashücie, mhatho rhüpie chükezhü pete mho gei jashücie, department kekreikecü nu thepie pfhüyakezha peteko mho gei jashücie, kehoupuo bu nu rei Niepuu, kesürho ngulie puotei kevi ngukelie ki, u meseu nu u rhie chü di chüphrekeshü chücie. Aya Niepuu Jisu a Jihova, hieko bu tsiedo Niepuu, hieko khakesa pie n tsüshüliecie. O Niepuu Jisu a Jihova, Niepuu no japie n kituo pastor rei tsüshücie. Aya kidepuorei n pezie shi, kevitho puo kedapie hieko krü chüshü, hieko kehou krü chüshü, hieko chatha puo bu nu puo rhie chü di, aya puo pie re puo pie mesi we, kehou kezha puo pie pfükecü sü, derei no thie kekuo pie puo tsüshü di puo bu ruopfü pie puo kechu chüpfü di puo nei sie di, puo kuonuoko kete kegu pie mhodzü nu süzhü zokecüko la n pezie we. Puo mhatho chü kevor peteko mho gei no jashücie, no japie puo kikru tsücie, Niepuu Jihova. No japie puo mhatho pete mho gei shücie, tsiedo n die pie kezaketuo pete nu n ruopfü pie puo rüchüshü, puo chathashü, kekuo kesa pie puo tsüshü. O Niepuu puo bu shi di n die kesuo kerülieko pupie hieko ruopfü va chü lashücie. A Niepuu, hieko n theja mengu di vorkelie kemhie di, hieko bu tsiedo hieko melou ki khakhrüpie n tsüshü di, N die kesü kerülieko rünyülie di thedze ngu phrekelie chüshücie. Hieko bu Niepuu tsiedo methuo di lata hiecie. Vorkelie peteko bu thedze ngucie, huomia Niepuu Jihova, u nou rü mo di ler ba me? O Niepuu no süko nu chü perüshücie. Huomia kijüu rüli rübei letuo me, süko nu rei chü kedishücie. Hieko bu sidi hieko ruopfüu la nu, hieko bu ciekrie gei, n ciekrie geinu, hieko ki chüpie bakeliemia chüliecie. Tekhrie kere, puotei kere, puotei kesuo hieko he vor zo shierei, hieko bu metei thaliekevi, hieko ruopfüu bu metei baliekevi, kekuo khapie vorkelie peteko tsücie, kitie kinu n rüsuokeba peteko tsüshücie, vorliekemoko rüchüshücie. Thenu suo kezhü kikruko nu thenu thu kepeluo khashücie. A Niepuu, n theu mu n siu ro, hieko nu thu peluo shüya. No sü pie thie ketsopfü jü di thenu suo kezhü kikruko nu thenu thu kepeluo khashücie. Uko bu n geinu rülilie, uko bu thenu luolie di, aya Niepuu n pfhülie mu n rüsuokeliemia chü phrecie. O Niepuu, tsiedo Niepuu Jihova, puotei pete nu, Niepuu no hieko kekhrie, Niepuu süko la hieko kethezie pie n tsü di, mhatho pete pie n pele shüya Niepuu. A cha kezhüko rei chalie motaya. A Niepuu, süla no a chaliekemoko rei no shiru, no süko pete nu rei khruohishücie, sidi kehou therie nu thela ketso, medo kemhie chülie mu hieko bu tsiedo thedze ngu phreliecie di, kelakelie Niepuu Jisu za nu a mezhie melou mu kekhrie thedze cha bi shüte we. Amen. Jihova tshe we. Insecure, so unsure anyone could ever love me just the way I am, the way I am. Turned away, so afraid shame will come and tell me I'm rejected once again. I thought my worth was lost, but it wasn't lost on you. Help me believe what is true. You are for me, not against me. I call on your name, you silence the shame. You hear me, you're with me, I know I'm not alone. I'm not alone. You bottle up all my tears. There's not one that's wasted in your hands. In your hands. When I feel too weak to fight, your arms will hold me up and give me strength to stand. I thought my worth was lost, but it wasn't lost on you. Help me believe what is true. When the walls are falling down, when I'm face to face with doubt, and the lies Therie nu puotei kevi hau ngu lakelie la Kepenuopfü pezie ba siro kehouki nu program committee ko zo shierei pezie pekreiwa we, puotei kere haizü nko kese ba zü teiu nu u mese ngulie di japu chüliekevi tei khazü puo ma re thor we zü se rei kepushücie. Therie nu uko kechazako ze kepulietuo mu, sidi chakelie chülietuo. Therie nu Chuvan kecü themia rünamia kropuo, Russia nu ba zü kropuo ze kepushü di nko hako la chalietuo. Hako liro Siberia nu ba zü mia kropuo te mu uko liro Yukaghir group sikecü khro nu ba zü puo te. Yukaghir group hau liro uko rüna 13 vor di keze Yukaghir group chü ba mu tsie theze shi mehokelie mhie ro uko 13 nu tsie surviving tribe se zoketa mu hau donu Chuvan hau rei tribe puo, uko surviving tribe nu ba zü puo te. Uko liro kerükhe Anadyr mu Anyui kerü sünunu lhou vor zü kro puo te mu uko liro süho süra shükecü, kho tekecü, süsie reindeer süha farming chükecü kro puo te. Uko 18th century süteiki u rünamia kekreiko ze di keperhiekecü la nu uko ta se Kolyma kerü süha tei vota mu süze nunu uko se Russia mia kecü sünunu nu sede parte. Uko hau themia tsa zü ki ze di uko rüna kekreiko ze di intermix kecü sikecü kra se parketa ze di uko tho uko culture zo shierei zü taketa siro u culture rei bi zo mo u die zo rei züta nu zü ba zü kro puo te mu hako rei endangered tribe, indigenous tribe kro puo te kijü nu. Mu uko kekrei morei themia tsa zü rübei monyü climate change ko la zü shierei siro famines ko süsie u rüna kekreiko ze keperhiekecü hau la nunu uko zhorüli se di lhoukecü siro adapt chürekecü sikecü kro puo la nunu uko themia rei tsa mimiekecü sü rei ngushü. Mu thie haki nunu kechatsako kezashü di nko chakelie chülietuo we. Therie nu uko Chuvan kecü themia hako bu nunu Jisu Khrista se di u Kepenuopfü tuokecü u silieketuo la, uko belief nu liro uko ruopfü kekrei rei rüsuokecü, ruopfü kekrei rei pelekecü sikecü ba mu uko bu nunu Kepenuopfü kemesa ruopfü ketho tuokecü silieketuo la chalietuo. Süsie uko Chuvan hako liro kepelemia rei ba derei uthuo u traditional belief nu tsakecü sikecü mia kro puo süla nu uko bu Kepenuopfü khriemere di u pfhü tuolieketuo la sü rei chalietuo. Süsie Kepenuopfü bu themia kro rüna kecü hau bu jütaketuo nu u khruohi u kela lashü di uko bu kro la shiekelie mu kro la shierkecü nu uko bu Kepenuopfü zhorüliko rei si krokelie süla chalietuo we. Siro uko Kepenuopfü bu zo shierei puo kevi keko se di themia hako pengushü mu uko bu nunu uko hadzü pele vor zü ruopfüko peleta mo di Kepenuopfü we ketho tuo we kecü sünu uko bu silieketuo süla chalietuo we. Siro sü zo kemo uko tsie u ra u Nagaland nu zo shierei COVID-19 case hau zo shierei kra la shierzhie, kra mimie la shierzhie süla Kepenuopfü bu uko khruohi lashü mu hau tei nu zo shierei uko ya se vor zü mhie di u khruohi lakelie sürei cha lalietuo. Siro cieki dzüdiko morei ketsako lukia ki mha peka zhüko ba se derei nko tsie teiu nu Greece la cha pekreituo, Greece nu wildfires la cha pekreikelie chülietuo we. Süla points kra zate derei uko kepukeshüko pa puo nu keze chakelie chütuo, mese kecha chülietuo me. Teikepie puo Jihova no puotei hau khalapie no hieko tsülakeshü süla pezie tho we. No tsiedo zo shierei Niepuu hieko rüko lashü hieko vi shüho di kha la vor di kehou lakelie süko la pezieya Niepuu hieko tsie zo shierei Niepuu mo nu Chuvan kecü rünamia hako zo shierei rüko lashücie. Uko chatha lashü Niepuu uko zütso pfhü zhü rübei mo uko no lhou za Niepuu extinct talie vi sikecü nu zo shierei la phizhie. Mu no the uko rüko lashü uko bu zo shierei ro lashükelie shülie so uko bu zo shierei sü rübei zo monyü uko Uko bu n sieko sa kelie shücie di n kekha tsü lashüya. Puotei hako khalashü hieko bu la chalaliekevi tei khalakeshü la pezie tuo we. No n the Niepuu Kemesa Ruopfü sü se di nko peke pengu lashü di uko bu zo shierei n si tuo lakelie shülie. Uko bu zo shierei u zhierei no shie Niepuu rüdi la pie n tsü lashülie, Niepuu n pfhü lakelie shücie. Puotei ba vo donu uko kha no hieko tsü lakeshü la pezieya. No Niepuu n the teiso, süko zo shierei uko rüko lashü, uko ze tuo kelie shücie di khalashü we. No n the Niepuu themia kro puo bu zo shierei Ruopfü kekrei mezhie te, di Niepuu bu zo shierei Niepuu n Ruopfü kemesa puotou kecü sü mezhie lakelie shücie. Puotei ba vo donu uko kha hieko tsü lashü, hako themia kro hako zo shierei, Russia nu keba hako zo shierei ro, uko la chalaliekevi uko rükrashüliekevi puotei hako hieko ketsü la pezie tuoya we. Niepuu hieko cie zo shierei Niepuu hieko ra COVID casesko zo shierei Niepuu la se di yie do thesüko zo shierei puotei voketako nu hieko khruohishü kemhie no the hieko khruohi lashü hieko ze tuo lakelie shücie di nu hieko zo shierei thepe thera zo shierei Niepuu hie lakelie shücie di ki cha lashü we, hie mezhie melou lashüya we. No the hie Nagamia zo shierei hie ngumezhie lashü, hie Nagamia zo shierei khruohi lashü di Niepuu hieko bu zo shierei n sa mo liro hieko mia puo süliekecü süla no the hieko bu süko zo shierei si tuo lakelie shücie. Hieko bu hau tei nu zo shierei hieko khakesa la pie n tsü lashü di mezhie lakelie shücie di hieko gei cha lashüya. Niepuu kekrei mo vo di Greece nu zo shierei Niepuu tsie wildfire hau la nu themia kemezhie kebie ketsa tuo kebie hako zo shierei no the pete kekha lashükelie shücie di khashüya we. Siro hieko tsiedo zo shierei pastor ze kha n tsü lashüya the puo se lakelie shü. Puo bu zo shierei Niepuu n die kezakecü nu zo shierei hieko bu no zo keza nyü becie hieko sü si tuo lakelie shücie di puotei no kha la pastor se n tsü lashüya. Hieko tsie kha nu zo shierei mia hako pete se di Jisu za nu chashü di hie mezhie melou lashü we. Amen. Tsie haki nunu ketho die pastor keza shüketuo ze keperei di hau phrüshütuo. Pesikeshü 27 nu vo di 15 ketso. Pesikeshü 27 nu vo 15 ketso. Satan penyükewa. Siro teicie 1000 tsita tse, kedikiu nunu Satan phrilashütuo. Mu puo kijü ke dieko nu cüreketuo seyie nieko selietuo tuopratuo. Sü Gog mu Magog zo. Mu terhü kegeiketuo la süko pfhü kengulietuo. Mu süko krapie dzükezha khie theshünuo tuoi. Siro ukoe kijüu pfüthe vo kemesako razhüshüu, mu nadi u keneithou houpfülie. Sitse teigei nu mi tetsü rei süko peka phrewa. Mu terhuokesuou uko sewaketau kelhoupie mi zie mu mi tsie nu shüwa. Sünu nhachüu mu kedijü siedzekesiu rei ba. Sünu teizi teiso telhe kechachie uko pechütuo. Dienya thelau. Süsie a kediba kekra kezha puo mu sügei mia puo keba ngu, kijüu mu teiu puo mhi ngu kinu tata, mu unie la thechü ngu salie mota. Sitse a kesemia kecü rei kezha rei kedibau mhodzü tha di ngu, süsie leshüdako lhalie, mu leshüda kekrei puorei lhalie, süu kerheipü leshüdau. Siro kesiamiako mhatho leshüdako nu thupie kezhüu medzi di uko nie kecü. Siro dzükezhau kesiamia puo nu ketuoko khashü, tsiu kesia mu Hades rei unie nu ketuo kesiamiako khashü, sidi themia pede kejüko u mhatho khieki sü chü u dienya kecü. Süsie kesia mu Hades kelhoupie mizie nu shüwa, mizie hauha kesia kenieu, mu kehoupuorei u za thupie kerheipü leshüda nu zhükemoko kelhoupie mizie nu shüwa. Kepenuopfü bu zapie puo dieko phrükelieu mho khashükelieu chücie. Pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, tsiedo rei pete kelhou lashüyawe. Zanuo krotho kehouki nu vorkelieko shierei, siro kitiekinu nu, nie kikru ze morei nie chünie ba nu, Niepuu kerüsuo hau nu keze Niepuu rüsuokezhü pete rei kelhou shüyawe. Niepuu bu japie uko mia puopuo kecü tsüshükelie chülie. Kerüsuo tei hau nu, theja ngulie bakecü süsü pele. Mu Niepuu bu uko puotei rünyü la vokecü nu shierei, ja sashükelie chü thienyü. Uko voketau Deoba donu u kehou la thenu kesuo Deoba do puo chüte. Zha 12 nhie uko tsüphrüpfü puo Keneiletuo Terhüja suo vor di, zha 12 nhie puotei voketa sikecü chü. Süsie ndu uko tsüphrü kekrei puo, thie-a Ajung Longkumer, puorei suo ba di puotei voketa sikecü chüte. Nieko puo kikru hanie ha dze sikecüko, kehoupuo shierei u la cha ba, siro u se teiu nu shierei, nie pe vor di kikru hekeshü süko süla rei nie pezie we. Kikru hanie la cha bacie kecü sü rei pie se keza lashüya. U nuonuo u kikru siezedzürie, kehoupuo shierei nie kecha nu uko la cha bacie kecü, kikru hanie ha la se kepesishüya we mu. Kehou shierei kikru nie ze di nousuo tei hau nu, nie ze di nousuo keza ba we, mu nie la cha ba we kecü se, kikru nie rei pesi lashüya we. Siro Deoba do ho vote, uko hamhodzü keze kepekro vorkecü pfü puo, rüdi se zubza nu cüta di puo kikru ze cü tsünu lhoutuote, Savino isiya. Puo nuoyo, puo nuo mia kenie sa, mu puo nuopfü keze vor di uko kepekrokecü chü baya. Derei puo dze sikelie puorei suo ba di puotei voketa süsü thedze silie. Tsie uko ze kepekro tuo mota shierei, hamhodzü keze kepekro vor we süla, u rükra bakecü sü rei pie se kezashüya mu, nie puo kikru, puo nuopfü mu puo nuonuoko la rei cha bacie, uko cü se tsüra lhoutuote tsie liro. Keze di puotei thela u nu mha kikecü kro puo chü vor di shi. Puotei vithokecü tsie rei vorketuo baluo u mhodzü tsa. Sikecü keleu nunu uko Jihova thekhrü hau nu shierei, voketau khrü nu shierei keze di Niepuu die kepu vorzhie. Tsiedo liro uko phrükeshü passage nu bau shierei, Pesikeshü 20:11 nunu 15 ketso pemvü di, thenie kecükecü thela kezhau süha nunu kepushünyü ba. Mu sü liro thela sünhie thenie pepikecü, teisozha süha sünhie kikecü puo chütuo ga. Uko hakoha phrü rei shüya, kepu rei baya. Derei haidi kehouki nu keze chüse chü di kepu zokecü, sikecü chü zo mo lo, mu Jihova nu rei kerie puo tuo nhie. Thiedzü hakoha kepu se vor, derei do puo hako kepu pedi se zokecü chü zo moketa nieko rei le batuo. Derei süha si baketa la, puoca puo la si baketa la süko sü chü petsa keta sikecü rei chü ba. Derei uko Jihova series hauha ze di, puorhi kekreikecü, mu bau shierei puotei thela nu mha kikecü puo chü vortuo shikecü süko sü, puo sie puo pu di nu, cayieko kepu vorlie ze, uko tsiedo shierei. The final judgment. What will happen in the final judgment? What will happen at the final judgment? Sikecü kro puo kepushünyü bawe. Uko kezhamia puo ze kesetuo liro, süha se pekho se mu se kemeyie seya. Morosuo bikecü puo la, vo mia puo ze kese morosuo ba, kezhamia puo ze kese morosuo ba liro, uko süla dodzü zü puo chüya, mu appointment, ze keseketuoko la puotei teisozha süko sü rhü di, kezhamia ze süsü rhüya. Morei doctormia ze kese morosuo bata liro, uko dodzü mharhü süko sü chü ba di, vo doctormia ze keseya. Doctormia ze kese shü ro, doctormia daru hako tsü ba di, süsie teisozha hade puo sie la vorliecie idi rhiekeshüu sü u tsünu bataya. Mu sidi sünhie a doctor appointment ba. Süla mha kekrei puorei se la vor di, A appointment sü kediwa suote, teisozha sü, bavüdo sü kediwa suote, uko süsü lelieya. Nieko research chüya liro, research chükecümia, u kepethamia, u guide, mia puo, mia kenie bu u guide chüya. Mu sükoe ba di kephrünuomia u research chükebamia ze kese di, u tarhokecü, u mhatho kide puo chülieta zhie shi, mha kikecü kro puo thupie puotou be shi, kikecü puo puotou mo be shi, süko kepethamia ze kese di, u guidemia ze kese di süko kepuya. Mu sü ze kesekecü sü ha rei mha kezha se puoya. U mhatho chülie di ba liro, ze keseketuou pfhelekelho chü bataya. U mhatho chü tsilie mo di, u kepethamia u kie bata ro, u nou kemezhie setaya. A thuo zorei sü ze kesewaketa la pu ba. Derei sü u guidemia ze appointment chüpie keba sü ha meyie se. Mha hakoha we le kerüzakecü, morei le pie se mhapuorei kemo kemhie di, sidi leya mo. Mia ze kese morosuokecü mu themia kemeyie hako ze kesekecü, kekreimia shierei ze kesekecü nu, we sü sürhü di, sidi vo ze kesekecü chüya. Mu kepushie pu rei, hakoha, mha kikecü puo u ki pushüya shi, morei pushü shi, süko ha liro le pezha setaya. Süko ha meyie setaya. Uko pete rei, mia pete rei haikecü appointment, kemeyie se puo, kezha se puo ba phre. Appointment sü kikecü appointment puo ga? Kepenuopfü ze keseketuo appointment. Jisu pelekecü shierei, kemo shierei, appointment süha puo mhodzü tsa ba. Puotei chie pe bawate. Mu puo teisozhau rei, Kepenuopfü kitsa liro puo teisozhau rei chie pe bawate. Uko kijü nu, tsieki nu se thakie chükeshü appointment süko sü liro, laki puo, a thie mo di, teisozha süde puo sie nu a bu vor ze kesecie, ikecü rei kepulie vi, kerüchülie vi. Morei appointment nu cancel te ho, idi keseketuo program süha cancel rei chüwalie vi. Morei hakoha ze kese nyü mo liro, u mezhüda di, u excuseko pu di, site le, site le di, u excuseko rei pupie se, u mezhü chü di, u ze kese mo bata die vi. Derei Ukepenuopfü ze appointment tsiedo kepukeba ho liro, siliekecü morei silieketuo nyi mote. Postpone rei chülie kenjü, u mezhü rei pulie kenjü, u tsienhako rei pu di nu, se di nu, a tsie heza lo cie a bu, teisozha huo sie, thekhrü huo sie, teicie huo sie nu a bu n ze kesecie morei, a bu kese a hieta, idi cancel chüwaketuo nyi mote. Mia pete rei Ukepenuopfü ze keseketuo appointment süsü ba. Mu appointment hau nu, Kepenuopfü ze kesekecü appointment hau liro kikecü puo chütuo ga? Appointment hau nu Kepenuopfü u nie ketsütuo. N nie mu a nie ketsütuo. Ketholeshü süla, Korinthiako kenieu 5:10 nu, haidi thupie ba. Kekreilamonyü u pete rei, Khristae mia ketsoketuo bau mhodzü tha phre zotuo. Sidi we chüphou nu keba ki kevi rei kesuo rei chükewako zhakhra ngu phrelietuo. For we must all stand before the judgment seat of Christ, that each one may receive what is due him for the things done while in the body, whether good or bad. Appointment sü pu ba. Ibri 9:27 nu rei haikecü ngulie. Mu themia bu va puo sie phre di ketsokecü vortuo. Just as man is destined to die once and after that to face judgment. Hauha Leshü liro mesi de kecü puo ba ketho zo. Kepenuopfü ze kese di, puo u nie pepiketuo, u ketsoketuo, hau leshü liro, mhapuo mesi de kecü puo ba ketho we. Mu silie morosuo we, kepelemiako. Uko puotei thelau nu baketa, hauha ze di. Appointment hauha la, Kepenuopfü ze kese di puo u ketsokecü nu we, puo kelalaketuo. Puo bu u kelhou pfhü, u mhatho chükeshüko, süko sü dodzü di, capi chüshüketuo hauha la. Le pie u nou mesi di, u kelhou lhou morosuokecü puo batuo zo we. Mia pete sietuo. Tsiekinu kepesi se u kekhriemia kro puo, dioba do hau nunu zo shierei, u kekhriemia kenie u tei vote. Sidi kesiau ze kesetuo. Derei Ketholeshü pukecü, kikecü puo pu ga, süsie ketsokecü vortuo. Ketsokecü la dodzülie morosuo we. Tsiedo, ketsokecü hau nu, mha kikecü puo chütuo shi. Pesikeshü 20:11, 15 nunu keze mehoshü, pukeshü kemhie di mehoshünyü ba. Uko ha mhodzü, kijüu suomiemie vor di, puotei thelau nu puotei keretho tribulation, puotei keretho süsü vortuo. Mu sidi Jisu Khrista vor di puo kepelemiako chüsie teigei nu kese di, sidi kepeleko la cü di, Jisu ze di kijü diketuo. Teicie 1000 dituo, uko süko tso kepu vorliete die. Mu sü teiu nu kesuou, Antichrist, Khrista ngumvü dou, kedijü siedzekesi, morei kedijü siedze zhapu chüyakecü, themia puo, false prophet puo, kemeriekecü puo shiertuo. Antichrist puo, kemeriekecü puo shiertuo. Uko süko sü dze kepu vorliete. Mu uko voketau nu, sünie kenienie shierei, penyüwaketa. Uko süsü ngulie mu, verse 7 nunu phrükeshü nu uko sü phrüliete. Mu süsieu kikecü puo ga, süsieu ro hauha te. Thenyi pepiketuo. Hauha nu lerte. Hanu phrükeshü ki, verse 11 nunu mehoshü liro, phrükeshü ki puo setting-u kimhie ga. Puo setting-u liro, the great white throne isi die. Kediba kekra kezha puo. Johane puo vision nunu hakoha ngu bakecü uko süsü rükra mota suo. Johane süla puoe hauha ngu. Kediba kekra puo, kezha puo, kemeriekecü kediba puo ngu. The great white throne, hau puoca kikecü puo shi, ikecü rei ketsoshü rei vi nie, kezhütho nu. Hau cau liro, kezha, kediba kezha symbolizes the majesty of this throne. Majesty, zapuzayie chükecü, kemerie vi thedze, kemeriekecü, kediba puo te. Uko thuo lelie vite, hauha ler di, thenyi pepiyakecü ukilu ki bu nu, court room nu, tribunal puo nu, thenyi pepituo kezhü chü puo nu, ler thakecü rhiu lelie vite. Mu court süha, kemeriekecü, zhapie kemeriekecü puo. So it symbolizes majesty. Die kenieu liro kekra white ikecü ngulie die. Mu kekra hau uko ketholeshü nu phrüshü liro, kekra hau pie se mesakecü, purity, holiness, süha medzü ba. Süla pepiketuo thechü hauha, kediba hauha liro, mesa tsikecü, kerhu puorei, dakemo, kerhu mhatho kerhu puorei, hageinu chüyakemo, sikecü thechü puo keta, uko süsü lelie vite, mesa. Tsiu siro kikecü puo ga hauha kediba puo isi die, it's a throne, it's a throne. Symbolizing authority, Kepenuopfü kekuo. Puo thuo puo kekuo, puo in his full authority, Kepenuopfü. Cierei puo kekuo süsü ba zo, derei uko puo mhodzü nu thakecü nhie, kekuo pete, puo kekuo pete se di puo, n nie mu a nie pepiketuo. Mu no mu a kediba hauha mhodzü thatuo. Thedze nu pukecü, tsie Corinth nu shierei, thiedzü, court, thenyi pepiyakecü thechü hauha, puo baya shi. Mu uko Korinthia kenieu nu bima, a cikinu phrüshüdi, Korinthia 5:10 nu. Thenyi ketsoketuo bau isi. Hau liro bema seat of Christ sü pu ba. Mu bima thechü hauha, tsiedo rei sikecü thechü puo, pfhe kerükrie kecie pie pfhe di nu, sikecü puo baya shi. Mu sünunu thiedzü keriekimia, thenyi pepikecü. Kedukhrimia, kerügumia, ze vor di u bu sügei tha di, ukilmia, u nie kecükecümia bu rei pfü tsügei tha di u nie kecüya mu mechü pete bu u nguyakecü, sikecü thechü puo ba shi. Sü mhiekecü puo pu bate, derei kemesa kediba kekra hauha liro kemeriekecü, mesa tsikecü, sikecü puotakecü, uko süha ngulie puo setting mu sikecü ca uko ngulie. Kekrei puo liro, kediba hau nu supuo batuo ga? Supuoe kediba hau nu batuo ga? Jisu puo thuo kedibau nu batuo. Uko Johan 5:22 nu ngukelie, Puoe Nuou bu capi chüketuo puo pelewaketa, sikecü puo thupie keba ngulie die. Verse 27 nu shierei süsü ngulie. Puoe kekuo, capi kekuo süsü pie puo Nuou, themia Nuou tsüwaketa, themia Nuou supuo pu ba ga? Jisu pu ba. Süla Jisue bema seat hau nu ba di, ketsokecü ba hau nu ba di puoe judge-u chüketuo, capiu chüketuo, uko süsü ngulie vite. Mhakechü 10:42 nu shierei uko sü ngulie. Kepenuopfü Jisu bu capiu chü di, kesiako shierei, kerheiko shierei nie kecüketuo puo pelewaketa. Puoe Kepenuopfü Nuou pelewaketa. Süla sü kebukecü puorei ba monyü. Jisu, Kepenuopfü puo Puou puo pethokeshü kemhie di puoe theba hau nu ba di thenyi pepi shütuo. Mu thenyi pepikecü hau nu, haidi keze, u kekhriemia pete ze, morei u kepenuothomia ze, u lawyermia ze vo di, puo mhodzü tha di, sümia bu u zhapu, sümia bu u khruohi, sümia bu u chü kethepu, sikecü chülie mo. Pete mialiu puo thuo puo rübei, mu u kilu capiu unie rübei tha di thenyi kecütuo. We will stand, the judge will sit, and we will stand naked before this judge. Mhapuorei sa mo di, Kepenuopfü Nuou mu a, Kepenuopfü Nuou mu no idi puo mhodzü thatuo shie. Mu süla sü teiu nu, no chütsolie moketako süko pupie n mezhü puketuo ca ba mote, süko teiu vote. N mezhie meloketuo, plea chüketuo, süu sürei die jüte. Morei no puo mhodzü nunu, n nou suo ketho di thenou rüdikecü, repent chükecü, süu sürei puo ca ba mote. Süko teiu pie n tsüwa di, no thie vor di puo mhodzü tha di, puo bu n kelhou judge chükecü, n kelhou n ketsokecü, a ketsokecü, sikecü chütuo. A leshü liro michie, leshü liro, aya rübei tuo la, uko huomia u kelhou puotei pete nu mia bu u khruohituoya nde, mia khremerü ituoya. Süko la we michie la sako talie vite. Derei Ketholeshü süsü pu zo we. Mu süu tsiedo hau puketha hau pupie, uko kedeketuo la, hau pu tha mo. Ketholeshü kikecü puo pu ba shi. Mu haikecü appointment puo vi rei, suo rei, zi rei, menuo rei appointment haikecü puo ba mu miapuorei appointment hau therhielie kenjükecü la uko dojülie morosuokecü, uko dojü se balie morosuokecü, süha meyie, süha le pezha morosuo bawe. So, now it is time to face reality. Face reality idi pu puya di nko. Hau nhie liro, ha nhie liro, reality ketho te. Chütuo kebau, se morosuo bikecü, ketho ze kesekecü ro, hau te, mhapuorei kethekhrüketuo, mhapuorei kevalieketuo, kevielieketuo, sikecü ba mote. Kepenuopfü mu a, Kepenuopfü mu no. Mu no kimhie di lhou vor shi kijü nu. Puo sikelie sie, puo pelekelie sie, no kimhie di n kelhou lhoushü shi. Süha, u mhodzü se vor di thapie kieshütuo. Süla, Kepenuopfü puo theba hau nu ba di, thenyi pepiekecü ba hau nu ba di, fair se, mu fairness sü puo ca kikecü puo shi hau nu, in the real full sense of the word, Kepenuopfü u die kecüshütuo. It will be a very fair judgment. Setting ro süte ho. Ca kenieu leshü kenu liro, siro suomia hauha mhodzü, kediba hauha mhodzü thata. Kediba kekra kezha hauha mhodzü suomia thata, kepu za thate, derei mhakro puo ba sa lo. Uko hakoha leshü khe. Verse 12 nu kikecü puo ngulie ga. Sitse a kesiamia kecü rei, kezha rei, kedibau mhodzü thacü ngu. Süsie leshüdako halie. Sünu sieketamia kesiamiako, themia kecümia shierei, kezhamia shierei sü size nunu pu ba mote. Derei kelhou nu, kezhamia, kekuomia, kedimiako, kijü nu kemeyiethenuomiako, seyie kekreikecü penyü pie u vie chülie di si vorkecümiako, u kekuo, u kishükinyi, u mhasi se di nu, mia bu u rhu mu mia mho kezha chü di kekuo se kevormiako, süko pu bate. Süko rei, mu kecümia, mia u sikemo, u za rei sikemomia, ndie, kelhou nu u description süsü rei bakemomia, süko pete kediba hauha mhodzü thatuo shie. Süla mia pete ta liro mia pete te. Mia puo bu rei puo tha krei la, mia puo bu puo tha rünuo la sikecü ba mote. Kedibau mhodzü a kirapuo thatuo shi, thechü sünu kedi kezhathou shierei, Alexander the Great-u shierei, Napoleon-u shierei, vor a kethau nu tha zotuo. Puo kethau nu no rei tha zotuo. Pete sünu tha di ngutuo. Verse 13 nu rei phrülashüke. Siro dzükezhau kesiamia puo nu ketuo, dzükezhau kesiamia puo nu ketuoko khashü, tsiu kesia mu Hades rei unie nu ketuo kesiamiako khashü, sidi themia pete kejüko, u mhatho khieki sü chü u dienya kecü, mia pete te. Mu sünu, dzükezhau nu kesiamiako isite. Bible vachayakecümia pukecü, sü liro, siaketamia, u khrulie moketamia, u mopfü pejüketamia, dzükezha nunu u pelhi khriwaketamia, cie liro uko thedze kekreikecü rei be. U kevo si moketamia, terhü nu tuo di, u dze si mota, ikecümiako, süko pete pu ba, idi puya, dzükezha nunu, dzükezhau nu kesiamiako pukebau liro, süko pete refer chü bakecü süsü ngulie. Kesia, siaketako, uko sikeba miako, kimhie di siate shi u khrukewa, süko sürei pete pu bate. Uko, tsiedo themia mo kesia mo theriya, kepelemia rei u mo thekecü, sikecü kropuo tuoye. Süko sürei pete dzükezhau nu parketuo rhi nunu lelie vite nhie. Kesia, tsiu Hades isi die, Hades. Hades ketholeshü keweu nu liro Sheol ikecü dieu te. Mu thechü huo liro kesiamiako vo bayakecü thechüu nu. Kesiamiako vo bayakecü thechüu nu. Puoe, mu sünu ketuoko, sünu kebako shierei la hanu vorketuo. Süla sü thechü sü rei methuote. Thechü sü rei Hades chü rei methuotatuo. Dzükezhau nu kesiamiako ikeba, si moketako, siaketa, u kevo kevü si moketa. Süko kirapuo zhü shi, kirapuo sia zhü shi, kirapuo nu jüte shi. Süko sü chü rei methuotatuo di si liro ndie. Mu süla süko sü pie se, thechü hanie ha, kesia mu Hades, hanie ha rei pie puo thela chüwa la. Kekreilamonyü kesia mo ba sa moketa la, miapuorei tuo sa moketa la. A kenuo sünu mha yo pu sashütuo derei, süu sürei, le sürei vi nhie. Haidi, mia pete Jisu mhodzü thatuo. Uko Mathi 25 nu, Kepenuopfü tekuoko mu temvüko chükho kekreikeshü the sheep and the goats dzeu phrüya. 31 nunu verse 46 ketso. Uko nhü phrükeshü Korinthia kenieu 5:10. Thenyi kecükecü bau, the Bema Seat of Christ. Süha rei phrüya. Süsie cie phrüke, ngu cie mehokeba, ciedo mehokeba Pesikeshü 20:11, 15, the final judgment. Thenyi kecükecü thelau süha. Huomia se, mhaca se hakoha, thedze se hakoha, kekrei phre. Süla thenyi kecükecü puo phase se nu kecütuo ikecü rei puya. Huomia liro hako pete puo zo, judgment puo zo mu hako pete sü teiu nu hako pete chü phretuo ikecü puya. Mu a keleki sü puotou nhie, süla a rei sikecü, a thau liro süte, hako pete puo zo. Süla kesiamia rübei, shierei Kepenuopfü mhodzü tha tsü rübei lielho. Derei mia pete Kepenuopfü tekuoko mu temvüko chükho kekreikecü nu tha phreketuo. Uko süsü lelie vite. Süla mia pete, pelekecümia shierei, pele mo di siaketamia, morei pele mo di sü teiu nu rheikebamia shierei, peteko Jisu mhodzü. Kediba hauha mhodzü tha di Jisu bu u nei kecütuo, uko süsü leshükhe. Kesiako ikeshü ki hurei leshü rei vi nhie, uko sü ketso rhei balhota meciete, uko pete süsü siata di rheila shierkeliemia chütuo nhie. Bible sü leshü liro, Bible nu a kirapuo ba shi, a thau kirapuo ba shi, a za pukecü süsü si mo, n za pukecü süsü si mo. Derei vor hau nu no rei sate, a rei sate, süla Bible nu kesiako ikeshü ki a pu bate, n pu bate. Bible nu n za ba, a za ba, sikecü rei lelie vite nhie. Mu süla thenyi kecükecü hau nu mia pete ikeshü Ketholeshü pukeshü ki, Ketholeshü n sa pie hanu shü ba, a sa pie hanu shü ba we. Mu sidi, kerhei pü leshüdau nu u za ngukeliemia shierei, u za bakomia shierei, uko süko shierei Jisu mhodzü thaketuo, uko sü phrüshü liro süsü nguliete. Uko pete individually, miapuo miapuo di Kepenuopfü u nei kecütuo we. Süla Korinthiako kenieu 5:10 nu phrükeshü kemhie di, u pete rei, sizo die. Mia pete, each one of us. U pete rei Khristae mia ketsoketuo bau nu tha phre zotuo. Suomia thatuo ga, no mu a, kepelemia shierei, pelekomia shierei, Khrista mhodzü thatuo we, sikecü tei puo vorzhie we, ca seu kikecü puo ga. What will be the basis of the judgment? Jisue puo capi khakeshü, kecükecü, morei ketsokecü, mha kikecü kro puo nunu ketsotuo ga. Verse 12 thela ki mehoshü liro, uko hau ngulie. Leshüdako khrükeshü, sikecü puo ngulie. Leshüdako halie, sitse a kesiamia kecü rei kezha rei kedi bau mhodzü thacü ngu, süsie leshüdako halie. Books were opened. Leshüdako, leshüda puo rübei pu ba mote. Leshüda kekra te, leshüda kuota zü la, plural keta la. Mu süla sü liro, kerhei prü leshüdau mu di, leshüda kekreikro puo pu baketa uko lhou lelie vi, kekreilamonyü süsie Johan-e thukecü kerhei prü leshüdau rei pu pekrei lakeshü ngulie la. Leshüdako hakelie hauha, morei leshüdako hakecü hauha, puoca kikecü puo nunu pu ba ga? Leshüda hako nu, mha kikecü kro puo thupie ba ga? Leshüda hako ha liro, themia no mu a kimhie di lhou vor shi. Avu zhorüli, avu kelekemedo bau shierei Jisu pelelieketa sie. Puo pelelieketa sie, kimhie di lhou vor shikecü dze pete sünu tuo di, puoe sü lhapie n ketso mu a ketso tuo shi. Jeremia 17:10 nu ngukelie. I, the Lord, search the heart and examine the mind, to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Hatsa die ba meyie sekecü die. A Jihovae, themia nu, the heart, dodzü, themia nu, the mind, dodzü. Mu themia melou kevi kesuo pfhüya, the heart. Uko zho kize conduct. Uko zho, uko behavior, uko conduct kize. Tsiu uko mhatho khieki süchü their works. Uko action, uko mhatho khieki süchü khashütuo kecü la. Süla puoe kike on what basis judgment nu kimhie kecü kro puo nunu judge shütuo ga? Themia melou, n melou nunu kikecü puo letuoya shi. N nu kikecü puo letuoya shi. N zho n rüli kimhie shi. N mhatho mhachü kimhie shi. Mha peteta zo nde. Mha peteta zo. No mia mhodzü nu kimhie di lhoutuoya shi, mechü nu kimhie di lhoutuoya shi. Morei kehouki nu vokecü ki n zho kimhieya shi. Süko sü mha keviko rübei mote. Mha pete, mha pete. Ngukecüu nu shierei, ngukemo nu shierei no kimhie kecü puo shi, leshüdako nu süko sü thu phrepie ba. Mu puoe sidi süko sü khapie nie kecütuo. Korinthia kerieu 4:5 nu shierei uko ho ngulie die. Kepenuopfü, he will expose the motives of man's heart. Themia nunu kevie seketuo nuleko hie lapie kezieu nu shütuo. U motiveko sü mia hai di ngulieya mo, mhodzü ngulieya mo. Le thenu nu ta kecü la. Ngukemo nu te. Kepenuopfü, u motive süko, u melou nu, u nou donu le süko sü pete, hie lapie kezie nu shüshütuo shie. Leshü liro, mote. Kimhie tuota. Kekreilamonyü, ngukemo nu, u nou donu le nu, themia hau nou donu le nu, kemeriekecü, sikecü tuoya zü la. Derei Kepenuopfü khunhie süko sü pete kezie nu hie lashütuo shie. Süla a kijü hau nu, kijü hau khawa di tuota morosuote. A kijü hau nunu jüta morosuote, ita tuo me. Mo. Mo sü mo. Mia kro puo rei sidi uthuo kerheiro liewa ba die. Uthuo kelhou lepie u jü zi di nu uthuo kerheiro liewa ba die. Kepenuopfü puotei kevi pie u tsü di u bu. Sünu rüdilieketuo. Thenu kesa pie u tsüshüketuo. U zho u rüli, u kelekemedo, u mhatho mhachüko chü kedishüketuo. Puo kekuo nunu puo chü kedishüketuo la puotei pie u tsü bawe. Süla kidepuorei sü puo mare shi. Kidepuorei no mu a Kepenuopfü mhodzü puo mare shi. Kekreilamonyü puoe n bu, a bu, puo mhodzü nu vor tsü nhie. Puo ze kesekecü nhie, sidi nie, mu hienie, thenyi pepikecü nu, u bu, u zhapu bu vikelie. Leshüko le, ha pa mu le kecü, pfhü vokecü nu, n dze mu a dzeu bu vikelie. Sikecü chülie nyü bakecü leshücie. A Korintiako kerieu 3, 12, 15 süsü rei phrüshünyü ba. Korintiako kerieu 3. 12, 15. Kepenuopfü die nu mha hakoha pete pupie bakecü ngulie we. U mhatho, bau shierei u mhatho la kikecü puo pu ga. Kehoupuorei puo mvüdze süu geinu suna raka chü ketsie puo ma kereko si zo ga mu rügu pie puo ki chüya ro, kikechümia kehou puo mhatho rei thashütuo. Teiso zha sünhie süu hie lashütuo, sü u mhathoko hie lashütuo mu sü. Puo quality-u hie lashütuo mu sü. Mu mi süu thuo kehou puo mhatho rei kedipuo mhie shicü kevi kesuo thashütuo. Kitho kehoupuorei mvüdze süu geinu krukelieko puo zhakhra ngulietuo. Mhakinu mhatho-u thewata ro, ki kechüu kaphituo. Derei ki kechüu zowe kelalietuo, sirei mi nu kevo mhie zotuo. Mhaca kemhie se kro puo ba. Vachaketuo tei ba mote, derei bu mhaca puo kenie pushü di mha kekreiko pu vota vi. Hanu kikecü puo pu ba ga, mi pie theketuo süha, mi zie nu phieketuo pu ba mo. Uko mi pie theketuo sü liro, mi zie nu thekecü nhie di sikecü rei le ba, derei sü pu ba mo. Mi pie theketuo liro, uko ciedo kepu keba the judgment seat of Christ mhodzü tha di. U nie kecükecü, u dzeko hie lakeshü sü pu ba. Mu süla mi pie thekeshü we Jisu puo thuo süu sü chüshütuo we. Mu sidi mhatho kevi kesuo süko sü, mha kikecü puo vi shi, mha kikecü puo suo shi. Puo quality of work, the motive behind your work. Mha süko sü. Süla huo liro, suna raka chü mu ketsie puo ma kere pie se chünie. Süko sü kikecü puo ga, mha kekrei la mote, derei Kepenuopfü zayieu la mha chükeshü, thenu kemesa se di chükeshü, kedietho se di chükeshü, kesuou puo thuo doni ni chü zo shierei, no kethou, keviu mu Kepenuopfü la haituo di chükeshü mhatho süko pu bate. Derei mhatho kro puo, zoga si mu rügu pie chükecü kemhie. Süko liro, no thedo doni ni se di nu chükecü, kengu ro vi senie, kemerie senie, za senie, mia impress chütsilie nie. Derei, dietho kemo, puotou kemo, kemeda, kecürü, doni ni süko sü se di chükelieko. Sükoe zoga rügu mu si pie chükecü mhie. Mu süla, thekecüu nu, judgment nu phikecüu nu, mha süko mi nu thalie kemo kemhie, zogae mi nu thalie kemo kemhie, si rügu mi nu thalie kemo kemhie, thalie motatuo, sü pu ba. Hako suokro puo ga, kepelemiako we, kepelemiako mhatho dodzüketuo, kepelemiako mhatho test chüketuo, u mhatho haikecü test chüketuo pu ba. Süla, thalie moketa kro puo batuo. U mhatho, thalie moketa kro puo batuo. Derei mia kro puo mhathoe thatuolie zotuo. A süla, hau puko seya die. No thie kikecü puo chü ba shi n mhatho. Niepuu lietho rübei zo mo, kehou lietho rübei zo mo. Derei no thie n kekie kikecü puo nu no n mhatho chü shi, no n thuo la liro a va kra tsü ba ikecü le ba nhie. Derei Kepenuopfü perspective, mu from the perspective of eternity. No chükeba mhatho puo ca nyi. Kekreilamonyü avu mhatho hako chü di phietuo, judgment seat nu phietuo. Mu n mhathoko, a mhathoko sidi dodzütuo, test chütuo. Mha kikecü kro puo thalieta, mha kikecü kro puo thalie motata. A thie chükeba mhatho bu kiüdi thalietuo kecü kele se di mhachü mota. No rei sükemhie di kiüdi kele sikecü se di mhachü mota. Süla, okay, kro puo ro thewata die, puoca kro puo thalie mota die. Mhatho kro puo thalietuo. Thakelie süko se kikecü puo chüta süro. Thakelie mhathoko kirapuo votata. Sü leshü liro u nou mvüthor, kekreilamonyü uko vorkezhüu Sunday nie pastor vi satuo, kijü kesa, tei kesa ze keputuo. A mhatho thakelieko, kijü kesa, tei kesau nu lelie mo. Kepenuopfü süha pekhrieshü, theshü, kro puo pekawa, kro puoe süna ketsie puo ma kere, süko süpie se chükelie ma süko bu thalie shi di, sü kha di, tei kesa kijü kesa nu letatuo me. Süsie judgment nu puoca kikecü puo ta. Puoca ba mote. Judgment nu puoca ba mote. A mhathoko dojükecü sü puoca ba mote. Puoca mo bakecü la, Kepenuopfü sü dojüta ba zo. Mu süla sünu thakelie, sünu khriekelieko, kechachie mu kechachie nu Kepenuopfü ze dikecü rübei zo mo, u mhathoko rei süla, u siemedzi vortuokecü pu mo me, Ketholeshü nu. Uko hau lelie di, u nou mvülie morosuo we. U thenie kecüketuo hau leshü liro, michiekecü puo, meriekecü puo, u dzükucü puo ba, derei süha bu zakuoketa. Sü bu u penyü se baketa chü hie khe. A mhathoko kechachie mu kechachie baliekevi. Sikecü nu lelie vi le, Ukepenuopfü kijü chü kedishütuo, puoe mha pete chü kesashütuo, puoca nu kephouma kijü hauha, kephouma bu puo dawaketa hauha, cirietaketuo themo hau rei chü kedipie, cirietalieko mu chüshü ba zo. Süla mhatho rei a mhatho rei, miu nu thakelie, puo judgment nu thakelie süsü. Süna, ketsie puo ma kere pie se chükecü kemhie, raka chüpie chükelie kemhie, puoe chüpie sishü di, sü chü transform chü la pie se, tei kesa, kijü kesa nu. U nou mvüthor. U nou mvüthor zo mo. Süla the best is yet to come. Süha, it's not just a nice phrase. The best is yet to come, surely. Surely. Mu süha vithokecü süha kimhie zotuo shi, uko hatie nu silie kenjüte. Si tsolie kenjüte. Kepenuopfü mha kro puo hie la pie uko tsüshü di, uko bu siliekevi, hiu nunu thapie uko kieshüte. Derei we puo ze kesekecü nhie, puoca si tsilietuo isite. Süha kesia teiki kekho di nu, thenu suokecü, a kidi kelhou nu kesia haicü ze keseya shi, kemezhie kechü kenyü ze keseya shi idi, süca sikelieu rübei pu ba mo. Sü rei silietuo. Derei tsie uko kepukezhü, mhakhrü puo nunu ngu daikecü kemhie di u bu, hauha zie morei vi, nieko hau zie si morei vi kecü Kepenuopfü sikecü nunu khapie uko tsüshü. Mhakro puo si sashünyükecü kro ba tuo zo. Teigei kimhie tuo shikecü si sashünyükecü kro ba zo. Derei uko bu süko sü siliekevi, mu uko mhatho hako siliekevi, sikecü tei puo vor zo we. Süla, u dojü chülie khe. U die sü diepuko shierei, dojütuo. U kelekemedo, thenu nu, u melou nu, süsie u mhathoko, tsiu siliro, tsiu u die sü diepuko sa pu die. Mathi 12:33 nu, a nieko ki pushütuo. Themia die pu keza die thuo die roko la rei u rüli ketsokecü nhie pu la phre zotuo. U diepu, die thuo die ro pukeshüko shierei, süko pete pu la pie u ki latuo shie. Khunhie puo in, say, 12 hours, 24 hours die pu zo ba meru. Bavüdo 12 nu cokeba ki, meciekeba ki, kethenyakecü die mo di, u sie si di, die pukecü, die kevi kesuo. Puo ma kenyi die mu ketholeshü cie puketha die thuo die ro, kide pushüya shi. Sü medzüshü sü phrüshütuo zü sie, mha kekra batalie vite. Derei don't worry, Ukepenuopfü süko pete record chü ba zo. Uko volie zü nhie, puo süko sü hie la pie, u kilie shie, aya, u tie vi morosuo zo le, nde, le zü shie. U tie vi morosuo zo. U tie kesuo ha rei, Kepenuopfü pete record chü ma, süko sü rei hie la pie, u bu süko sü rei si latuo. isi ba nde. A nyü mha puo pu tsoshü mote ho. Mhatho nu. Kepelemiako si phie di uko mhatho thalie mota. U die sü diepuko nu shierei thalie mota. Cie pukethau nu shierei. Sidi, sita ro, sidi mizhie nu letatuo me? Mo, mizhie nu votatuo. N kepele la nunu no n kelaliete. Derei no kepele kelhou nu lhoukecü nu mhatho kikecü puo chü vor shi Kepenuopfü sü dodzüketuo pu ba. Süla nhü phrükeshüu nu mi pie the kecüu nu, thekhriwa nuonuo di, teigei lekelie, rhi puo nunu phrülie uko. Süla u die sü diepuko mhakoha kepukeshüko nu, we süko süla nunu mizhie nu la votatuo sü mo. Derei süko süla nunu we Kepenuopfü mhodzü menga thor zo ketuo. Kepenuopfü rei puo ba nunu süko sü ngu di u gei puo nei mokecü, anger, puo nupfü sü pie u tsü lakecü chülie lhote. Kekreilamonyü puoe krus geinu süu sü penyüwaketa la, mu no sü pelelieketa la, pelelie di vor puo mhodzü thate, cie liro. Derei puoe, he will be disappointed. Puotei pie n tsükeshü, n kelhou pie n tsükeshü, n mhaphro mu n themo pie n tsükeshü no süko sü se di, haikecü chüwata la, puorei u ngupie puo cha mezhie sekecü rei chüta vi nie. Mu we rei puo mhodzü tha di, aya, a hai vorte me idi, u thuo u ngu di nu, u pekhri lakecü, sikecü puo chütuo. Sidi, teigei letuo. Derei, kikechüu zo we kelalietuo, isi die. Kikechüu zo we kelalietuo, kepeleu pu ba. Sirei mi nu kevo mhie zotuo. Sü, mhapuo seta meciete. Siata mo. Mizhie nu rei leta mo, derei teigei le zhü mhodzü, kijü kesa, tei kesau nu le zhü mhodzü, u doho seshü di le meciete, kekreilamonyü, kethevie pete u kelhou nu, süko sü pete parketuo la. Uko kecükecü nu, we will be judged ikecü dieca sü ketho nu liro, it will be revealed. Hie lashütuo, nko Tenyidie nu liro diecau se tuo ba, hie lashütuo. It will be made manifest. Sü meyie melou la par di mo sü. Sikecü ba di mo sü. Sikecü ba. Ibri 4:13 nu haikecü ngulie we. Mu puo mhodzü nu chüpie keba kerheiro puorei rüshükelie jü. Sizomonyü we puo mhodzü nu u thuo u rüli pie pu phre zoketuo u mhi nu zo we mha pete hie lapie meyie melou pfü ba zo, sikecü tei puo vorzhie we. So we will be judged very thoroughly. Mha pete, mhonhie, le ba monhie, a tsüko tso, Kepenuopfü süko tso le zo monhie kecüko shierei, mha pete thorough se di, u nie kecüketuo. A pukeshü, puta shüte. Ketsokecü hauha, kelakelie ngulieketuo la ketsokecü mote. This is not a judgment for salvation. Morei n chü kemiatho lalieketuo la judgment-u mote. Sü chüwate, Jisue krus geinu sü chüwate. Mu no süu sü peleliete, süla kelakelie süu süe n viete we. Derei ho kikecü puo ga, judgment hauha, n nie kecükecü hau kikecü puo ga, n pechüketuo la sü mo. Derei no chükelieko la nu n zhakhra khashüketuo la, for reward, not for punishment. Kele sü shierei rüdi morosuo. Kekreilamonyü judgment isi liro Kepenuopfü nupfu, puo punishment ngutie sü nunu le votaya. Sü mo, Kepenuopfü intention puo motive liro, zhakhra pie tsüshüketuo la puoe ketsokecü. U dzeu kelhou dzeu pfhü la vo di, no kikecü puo chülie shi, kikecü puo chükhrilie shi, kiu thalie vite shi n mhatho süko sü. N kelekemedo, n zhorüli, n pfhe n die nu, n mhatho mhachüko nu thalieketuo süko la, zhakhra chüshüketuo la. Hauha pfüthekecü kepelemiako ze kese tuo we. George Whitefield ikecü British mia evangelist mia puo, zhapu chükecü puo. Puo 18th century ki Church of England nu evangelist chükecü puo te. Mu sü teiu nu Protestant mia donu bau shierei, UK nu Protestant mia donu revival se vorkeshü puoe sikecü mia puo. Mia puoe puo ketso di, no ba moketa sie, mia bu kijü bu kimhie di n rükra tuonyü ba ga idi puo ketso shie. Ru puoe a mekhrucie nu, the manner in which George Whitefield was, the day shall declare. The manner in which George Whitefield was, that day shall declare. George Whitefield, kimhie kecü puo shi, teisozha sünhie hie lashütuo idi themia hau die kela shie. Uko pete rei kele süsü se di lhou liro kidepuorei vita. Teisozha sünhie, the manner in which Rachülie was, the manner in which Nthuonza was, that day shall declare. Sünhie sünu, a supuo shi, a kimhie di lhoushü shi, no kimhie di lhoushü shi, süsü hie lashütuo we. Leshüdako hie lakeshüu nu, mha hakoha bate. Derei a nhü pu se leshüda kekrei puo sa baluo. Mu sü liro Kerheiprü leshüdau pu ba, hau pushü di puo thela chüwatatuo. Kerheiprü leshüda verse 12 thela tsatie süsü ngulie, puoe leshüda kekrei puorei lhashü, mu sü Kerheiprü leshüdau. Kerheiprü leshüda hauha nu kikecü kropuo thupie ba ga? Jisu Khrista pelelieketamia, kepelemiako za thupie ba. Uko Daniel 12:1 nu shierei, teiki dielie Michael-e uko rüguolietuo. Tribulation teiu nu kepelemia rüguolieketuoe Michael, Kepenuopfü Michael bu uko yalietuo kecü pu ba. Sünu verse nu phrükeshü ki, Kerheiprü leshüdau nu tuoketako, süko yalieketuo die süsü ngulie. Luk 10:20 nu shierei Jisue pethakelieko, keterhuo kesuoko, uko kecha chükeshü, kechükenyümiako la chakeshü, terhuo kesuo bu u pha seketuoko la chakeshü ki, terhuo kesuokoe u die zeketa sidi, themia hako sürhokelie süsü ngu di la vor Jisu ki, site le, sidi uko nei se di, vor Jisu ki pu, Jisue sie, Luk 10:20 nu. Nieko süko süla, terhuo kesuoko nie die zeketa la, nie nei hiecie. Derei nie za thupie Kerheiprü leshüdau nu shülieketa la, nie neiliecie, rejoice, because your names are written in the book of life. Leshüda sünu kepelemia, Jisu Khrista pelelieketamiako za thu se baya. Pesikeshü 3:5 nu shierei leshüda hauha lhashükecü uko süsü ngulie. Tsiedo, uko verse nu shierei leshüda hauha la par ba. Leshüda hauha tsie khuli shüte. Khulikeshü hauha leshüda nu kebako judge chüketuo la mo. Leshüda nu theza bakecüko, süko sü pejoketuo la mo. Sükoe pepiwate. Uko pekhriwate. Uko mhathoko dodzüwate. Derei u za ba kemoko judge chüketuo la. Kedibau nu kebaue leshüda hauha thaliete. N za, a za, sünu bate mo. N za sünu bata di hamhodzü, n mhathoko ketsokecü, n mhathoko dodzükecü, sünu, no sünu lete mo. Mo leshüda hau nu n za ba mokecü mia puo ga? Uko thie hakoha la dodzülie morosuo we. Kekreilamonyü hakoe kimhie tuotuo shi morei, situo nhie, si meciekecü dze mote, hai tuo vorketuo dze kropuo kepu bate. Hauha liro final verdict-u te. U kilu, thenyi kecükecü, kibu nunu, puo court room nunu, puo final verdict khashüketuo te. Sü teiu vorzhü we. Hanu u za tuo moketako suomia shi ga? The cowardly, uko Korinthia kerieu 6:9 nu phrüshütuo. Korinthia kerieu 6:9. Mha kesuo kechümia Ukepenuopfü kedi welie lho ükecü si mo me? Hakoha pu ba, u za ba moketako. Mia bu nie sewa hie, pier kechümia, terhuorhi kerüsuomia, piemia, thepfumia thuo thepfumia ze kethenga kechümia. Chüphupie u thuo u theguo chü nyüyakezhamia. kerügumia, mha kemehoumia, kemezemia, miatha yakezhamia, mia kechü kedelieyakezhamia, hako puorei Ukepenuopfü kedi welie lho, si zo. Kerhei pürüleshüdau nu, u za tuo moketamiakoe hakoha tuo shie, Ketholeshü sidi puya. The cowardly, kepele kitsa, u nou thepfu moketuomia, süko pu bate. The unbelieving, pele nyükecümia. The vile, the murderers, mha kesuo chüyakecümia, mia kedukhrimia, teigei kedi nu lelie lho. Kerhei pürüleshüdau nu u za ba mo. The sexually immoral, thepfumia thuo thepfumia ze kezevikecümia si ba die. Sü gayko rübei pu mote, lesbianko rei pu ba zo. The homosexuals. Thie mhakoha doni ni chü di nu, politically correct, political correctness nunu shierei, mhako kidepuorei bie kevakecü chü ba. Ketholeshü, nieko teigei kedi nu lelie lho. Nieko za leshüda, kerhei pürüleshüdau nu thulie moluo, sikecü pu bawe. Pie rükecümia, themuyakecümia, those who practice magic art, all kinds of magic art. Tsie New Age movement-u ze di, mhakoha resurrect chü la zhü, mhakoha revive chü la zhü die. Themukecü, mhakoha revive chü la zhü die. Art, magic, hakoha revive chü la zhü die. Hakoha teigei kedi nu lelie lho, si zo. The idolaters and liars. Terhuo rei rüsuoyakezhamia. Kemedamia. Their place will be in the fiery lake of burning sulfur. Sise, sü kikecü puo chü ta, mizieu pu bate. Mu Johan-e thelau nu verse 15 nu puoe sünu pu die, hakoha kelhoupie mizie nu shüwatuo. Isi zo le. Sü mhapuorei va cha laketuo. Sü mo di süko pu bate, siketuo ca ba mo. Kepenuopfü die metsü mecie zo. Mu sü pie se kesia kenieu. Kesia kenieu. Kesia kerieu ro kikecü puo ga, chü mo kitsa siakecüu te. Kesia kenieu liro Ruopfü kitsa kechachie mu kechachie kaketau te. Mu uko phrüla sakecü, Ketholeshü nu pukecü, mesa kemo puorei, uko, Pesikeshü 21 nu phrükelie. Mesa kemo puorei kediba sünu lelie lho. Si zo. Theza kekhrie pürüleshüdau nu u za ba kemomia. Nor will anyone who does what is shameful or deceitful. Kethenga mhatho, kemeda mhatho chüyakecü kehoupuo shierei kedi nu lelie lhote. Si zo. Sünu suomia sa ga. Teisozha thela nhie. Teisozha thela nhie. Niepuu, Niepuu, a siedzekesi die pu mo me? A kechükenyümia chü keshürhoshü mo me? A u ngo mhatho chülie mo me? Idi nu puo ki vortuo isi die. Süko suokro puo ga, uko Sunday kenie voketa ki kepuwate. Kenanyü kecümia. Nominalistic, nominal Christiansko. Religious themiako pu bate. Kepeleu nu ba mo, derei kethedokecü. Pele mo, derei kesuo ruopfü se di nu u ngo mhathoko chüliekecü, mhaphro ba, pukeshü rükrawa nhie. Mhaphro ba, derei puo siu vüliekemomia. Süko pu bate. Süko rei vor die. Mathi 25 nu uko phusemia 10ko dze phrükeshü nu. Mia pengou liro uko mitu, uko lamko dodzü chü balie di, yasau vor tse, uko yasau ze di, thehü nu vota die. Derei kekrei pengouko liro uko midzü rei ba mo, dodzü rei chülie mo, sidi yasau vor tse, kepethau, kepethau. Lord, Lord. Puo si sekecü kemhie di ukoe kepethau, kepethau isi die. Derei uko salie mote. Jisue sikecümiako ki rei kikecü puo pu ga. Nieko tuo a therta le. Depart from me, you evil doers. Size. Vor puotei thelau nu, judgment-u nu, sidi u khubie, miziu nu süwatuo liro, kidepuorei rünu mota. Thenyi kecükecü hauha nu la, hau ze keseketuo la, uko dojü chülie khe. Mu sidi Kepenuopfü theja, Kepenuopfü judgment-u, puo verdict-u bu, kechachie mu kechachie kerei, kechachie mu kechachie di baketuo mu ba siketuo. Kelhou shierei, tsiu u mhatho shierei, sikecü nu tuo khe. Siliekemokoe verse 15 nu, kelhoupie, mizie nu süwatatuo, mizie nu süwatatuo. No kechachie mu kechachie kerheiu nu leketuo la n dojü chülie di metsü bata mo. Mo no a za ba tuo mbe shi kerhei pürüleshüdau nu, a teigei lelietuo bu shi idi kenou dokecü mia puo chü ba ga, haki vorkebamia shierei, kitiekinu nunu YouTube nu mehokebamia shierei, pete la hauha miathor we, uthuo ketsoshü khe. Puotei hako se di uko dojü chülie khe. Puotei suo, derei puotei haki kevi ngulie jüta meciete. Puotei kevithor se vor u tsü bawe Kepenuopfü. Mu puotei hauha petawa, puotei hauha pekawa hiecie. No n pepilie mo, metsümecielie mo ba liro, no kirapuo be shi, n zü bu nu lie vi, n kechü zü nu lie vi, n kitiekinu lie vi, n mhatho chü nu lie vi, no tsiedo vor kehouki nu bakecü, hanu ba di lie vi. Jisu kieliecie. Jisu kieliecie. Thenu ketho pie puo tsü di, n nou khrüpie puo tsüshücie. No süsü n kie rei pie phrashücie. Kekreilamonyü rünyülie, pelelie, thenu pie pelelie di, u tie pie phrashüyakezhü la, mu sidi kelakelie ngulieyakezhü la, n kie rei pie phrashücie. Sidi n thau bu metsükeliemia puo chü di, teisozha kichie puo kijü hau nu lhou sa philie shi. Teisozha hauha ze kese kemo mhodzü, n kelhou bu puoca nyilie, mu siedze kelhou bu rei puoca nyi sa vokelie, sikecü chü thienyü Niepuu bu japie puo die kezakeshüko mu keshü kelie chülie, kecha chülietuo. Mha thela nu kecha chüshütuo. Hieko kekhrie, kemesa Niepuu Jihova, no hieko khrie di, hieko bu puotei hakoha se di, thenu kemezhiekecü, thenu suokecü, mha kere kechükenyüko rei ze kese isi zhü zo shierei, hieko bu puoca kenei tei chüliekeba hako la n pezie we. Mu no Jihova, voketau khro nu shierei Jihova khro shierei Niepuu no hieko rüchüshükeba, hieko pethashükeba, hieko ze di rüve hau nu tuo vokezhü hau nu, hieko bu thie kelhou rübei zo mo, derei sie kelhou nu la dojülie morokesuo nunu hakoha thapie hieko kieshükeba la n pezie we. Hieko khunhie puo zirei menuo rei n ze keseketuo, mia puo mia puo, hieko mialiu Niepuu vor di n ze kese phreketuo tei puo vor ze. No süha puotei süsü rheipie bawate. Hieko bu süsü la tsiedo kepu kethakemhie di hieko dojü chüliecie. Mu dojü chükecü nu Niepuu hieko ruopfü kitsa kelhou rübei zo mo. Derei no thie hieko nou do, hieko melou, hieko zhorüli, hieko mhatho mhachü, hieko pfhehieu die, hako nu Niepuu hieko bu n zhakhra ngulietuo, morei no zhakhra chüpie hieko tsüshüketuo la, hieko bu hako nu rüdilie di, kezie nu tuoketamia kelhou se di lhoushülieketuo la, no tsiedo rei hieko chie lashüte süla n pezieya mu hieko khruohishücie. Hieko siliete we, hieko rünyüliete we, Niepuu n kemesa ruopfü bu cie di hieko khruohishücie, hieko chü pekuoshücie. Hieko bu hieko thuo hieko se di lhou bata hiecie. Hieko mhodzü nunu talie kenjü. Hieko teisozha hauha hieko mhodzü tsa vorkezhü nunu rei talie kenjü zo mu. Niepuu teisozha hau hau ze kesekecü nhie. Hieko bu hieko mhathoko Niepuu Jihova thekeshü nu thakelie mhatho chülieketuo. Mu sidi kelhou shierei Niepuu Jihova thakelie kelhou chü di kechachie mu kechachie n ze n kedi nu lhoukeliemia chülieketuo la. Niepuu no n Ruopfü bu hieko rüchü sashükelie chüliecie. Tsiedo Niepuu Jihova, n die rünyü di, Niepuu n die nunu no u rüchükebamia, n Ruopfü bu rüchü sashükelie chülie. Mha huo nu bu Niepuu pepi mo sü morosuokecü shi kecü huorei pie u rüchü ba liro, u bu sünu Niepuu Jihova, u pepilieketuo, no kekuo rei pie u tsücie. Phiha süsü pieliekevi khroshücie. Hieko bu Niepuu n die hakoha rünyülie di, n rüsuolie di, hieko kelhou se di, hieko nei hieko nyü chü, kethevie kelhou nu, mhale pesu kemo kelhou nu, kemeda kelhou nu lhou la vota hie. Derei Niepuu ketho nu mu kezieu nu lhou lashücie. Niepuu Jisu Khrista mu Kepenuopfü u Puo, süsü u khriekeshü mu u ngukemezhieu la, kechachie thenu keluo, siro u siedzekevi kha u ketsüu bu, nie nu thupeluoshü, chü kethepfushü, siro mhatho mhachü nu mu diepu dieshü kevi khieko nu, nie chü pekuo sashücie di Jisu Khrista kelakelieu za nu chashü we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie, tepezhieu.